Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Икӗ ҫул тӑван ҫемьере. Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне кӗнӗренпе икӗ ҫул ҫитрӗ. Ҫурутрав ҫинче пурӑнакансемпе пӗрле Шупашкарсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Хуплу, чак-чак, казы. Шупашкарта паян тӗрлӗ халӑх апатне астивме май пулчӗ. Кунта вӑл халӑхсен улттӑмӗш форумӗ уҫӑлчӗ. Ырӑ тума вӑхӑт. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон пухмачне пӗр уйӑхра 2,5 миллион тенкӗ хывнӑ. Эпир пӗрле. Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе паян икӗ ҫул ҫитрӗ. Референдум пӗтӗмлетӗвӗсене пӗлсен Раҫҫейпе Крым хушшинче килӗшӳ алӑ пуссан ҫурутрав ҫинче пурӑнакансем митинга тухнӑччӗ. Вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ҫӗршыв хӗпӗртерӗ. Паян та ҫак пулӑмсене асра тытса хуласенчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти митинга пирӗн ӗҫтеш Алена Алтухова хутшӑнчӗ. Крым Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе икӗ ҫул ҫитрӗ. Икӗ ҫул каяллахи пекех Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра халӑх йышлӑ. Пурте вӗсем Крымпа тата Севастопольпе пӗр шухӑшлӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ, килӗшӳ алӑ пуснӑ. Икӗ ҫул каялла пулса иртнӗ пулӑм питӗ вӑйлӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ хӑйӗн ҫӗршывне ытларах юратма пуҫларӗ. Крымра пурӑнакансем, Севастопольте пурӑнакансем хӑйсем те савӑнаҫҫӗ. Эпӗ ҫулталӑк каялла хамӑр делегаципе ӗҫлӗ ҫӳревпе кайса Сергей Аксеновпа тӗл пулнӑ. Ҫавнашкалах Севастополь хулин губернаторӗпе тӗл пулнӑ, тӗрлӗ тӗслӗ калаҫу ирттернӗ. Паянхи куна пирӗн предпринимательсем, бизнесменсем вӗсен экономикинче ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ачасем, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем курортпа санатори зонисене кайса хӑйсен сывлӑхсене лайӑхлатса килеҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ҫакӑ тачӑ ҫыхӑну малалла пирӗн малашнехи пурнӑҫра вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленнӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ тухсан 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкара куҫарса килнӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ, ӑна унтах пытарнӑ. Ҫурма утрав ҫулсеренех туристсене канма йышӑнать. Ҫитес ҫу кунӗсенче унта Шупашкартан пуйӑспа е автомобильпе кӑна мар, самолетпа та ҫитме май пулӗ. Крым Республикине Раҫҫей ҫумне пӗрлештернӗшӗн пирӗн студентсемшӗн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн университетри вожатӑйсен отрячӗ кӑҫал чи пӗрремӗш хут Крым Республикине ача-пӑча лагерьне ӗҫлеме каять. Унта вӗсем пин ача патне пӗтӗм ҫулла вӗсемпе ирттерӗҫ. Шупашкар-Симферополь авиарейса ҫӗртме пуҫламӑшӗнче уҫма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра Крымра чӑвашсен пысӑк диаспори пурӑнать. 2000 ҫурра яхӑн йӑхташӑмӑр тӗпленнӗ унта. Ҫак самантра вара общество организацийӗсен хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Юрӑҫсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем патриотла юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Транспарантсем, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни тӗпленнӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе тӑнӑҫлӑхра пурӑнаҫҫӗ. Наци тата тӗн уйрӑмлӑхӗсене пула сиксе тухакан хирӗҫ-тӑрусем Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан чи сахалли. Ҫавӑнпа та вак халӑхсене патшалӑх енчен пулӑшассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Форума тӗрлӗ субъектран 200 делегат килчӗ. Чӑваш эрешӗсем, мари тӗррисем, Ӗренпург тутӑрӗсем. Куравра пурин валли те вырӑн пур. Культура анлӑшӗ те вӗҫӗ-хӗррисӗр. Форумӑн пленарлӑ ларӑвне уҫнӑ май Раҫҫейри туризмпа регионсен политикин департаменчӗн директорӗ Ольга Ерилова кашни наци пирӗн ҫӗршыва пуянрах, илемлӗрех, вӑйлӑрах тунине палӑртрӗ. Мероприятие регионсенчи культура министрӗсем килни ҫак ыйту пур ҫӗрте те пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетет. Лару-тӑру кашни субъектра расна. Чӑваш Енри е Тутар Республикинче акӑ халӑхӑн пысӑк пайӗ тӗп наци ҫыннисем. Пермь Республикинче вара Коми-Пермь. Пермяксемпе коми-зырянсем 3-4% ҫеҫ. Апла пулин те пурин те пӗр тӗллев – культурӑна, чӗлхене, йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Малтанах пирӗн ҫакӑн пек куравсене тухса ҫӳресе хамӑрӑн ӗлӗкхи-авалхи тумсенчен куҫарнӑ тӗрӗ эрешсене халӑх умне ҫитересси. Ҫак чаплӑ уявсем кирлӗ пире. Уявсенче вара пирӗн хамӑрӑн чӑваш тумӗн уявсене ирттересчӗ. Чӑваш тумӗн уявсенче ҫакӑн пек тумсемпе паллаштарасчӗ халӑха. Пирӗн сутмалла-ҫке вӗсене суту-илӳпе пирӗн унта-кунта регионсене тухса ҫӳремелле. Ҫав пулӑшу кирлӗ пире. Ларӑва хутшӑнакансем юлашки ҫулсенче укҫа-тенке тӗллевлӗ ку е вӑл проект валли уйӑрни тухӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, пӗлтӗр Чӑваш Енре 11 наципе культура автономийӗ сӗннӗ вунӑ проект коммерциллӗ мар организацисен конкурсӗнче ҫӗнтерсе патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Халӑх хӑйне евӗрлӗхне палӑртакан уявсем кашни регионтах пур. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ҫакӑн пек уявсенче те тӗрлӗ нацие хутшӑнтарни тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетме пулӑшнине каларӗ. Паян чӑваш Акатуйӗнче чӑвашпа тутар савӑнать. Наврусра вӗсем узбексемпе тата азербайджансемпе пӗрле сӗтел хушшине лараҫҫӗ. Вырӑссем ытларах пулин те чӑваш йӑли-йӗркисене манмастпӑр. Ҫавӑн пекех вӗсем ӗнтӗ 200 ҫул ытларах иртекен Ҫӗрпӳ районӗнчи ярмарка, Тихвин ярмарки, ӑна пӗлмен ҫын та ҫук пуль те, паянхи куна вӑл Раҫҫей шайне ӳссе кайрӗ, ҫавӑнпа та кашни ҫулах нумайрах та нумайрах килсе пыраҫҫӗ. Эпир ҫав йӑла-йӗрке, чӑваш йӑла-йӗркисене ҫак ярмаркӑра вара пӗтӗм Раҫҫейӗпех сарассишӗн тӑрӑшатпӑр. Ольга Ерилова наци уявӗсене Раҫҫейри культура пулӑмӗсен календарьне кӗртме сӗнчӗ. Чӑваш Республикин Правительствине вара вӑл методика пуххи ҫырма хушрӗ. Унта халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме мӗнле ӗҫсем тунине ҫырса кӑтартмалла. Вӑл ытти регионсемшӗн тӗслӗх пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Форума хутшӑнакансем пленарлӑ лару хыҫҫӑн туслӑ ҫемьере апат-ҫимӗҫ фестивальне ҫитсе курчӗҫ. Тупӑшӑва республикӑри вунӑ ытла кафе-ресторан хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх авалхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса тата ҫӗнӗлӗхсене шута илсе хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗнчӗ. Кунта шӑрттан, тултармӑш, шӳрпе, хуплу, ҫӑкӑр квасӗ тата ытти апат-ҫимӗҫ. Хресчен сӗтелӗ ӗлӗк ҫӑмарта, услам ҫу, хӑйма, какай, тӑпӑрч, турӑх, уйранпа тулӑх пулнӑ. Асаттепе асаннесен сӗтелӗ ҫинче ӑшаланӑ, пӑрӑҫлӑ, тӗтӗмленӗ, ҫуллӑ апат пулман. Выльӑх ӑш-чикӗнчен шӳрпе пӗҫернӗ. Диетологсем чӑвашсен апат-ҫимӗҫне вар-хырӑмшӑн усӑллӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Ун ҫинче тем тӗрлӗ микроэлемент. Мӗншӗн ӑна пӗҫереҫҫӗ, анчах пуснӑ такаран е путекрен пӗҫереҫҫӗ, ӑш-чикӗсене пӗтӗмпех яраҫҫӗ. Эпир паян курӑк чайӗпе хӑнасене хӑналатпӑр. Курӑк чайӗ вӑл сиплӗ, усӑллӑ чай пулнӑ. Ҫынсем ҫав курӑк чайне ӗҫсех юсанса, сывалса пурӑннӑ. Вӑл питӗ пулӑшать ҫынна малалла пурӑнма. Витаминсемпе пуян. Питӗ тутлӑ, унтан та тутлӑ апат ҫук. Самый тутлӑ та мӗн сывлӑха усӑллӑ. Узбек халӑхӗн сӗтелӗ сурӑх какайӗпе тата пылак ҫимӗҫпе пуян. Тутлӑ плов шӑрши аякранах сӑмсана кӑтӑклать. Ӑна кашниех астивсе пӑхма та пултарчӗ. Шӑршипе, тӗсӗпе хӑйӗн патне ытарайми илӗртет. Мӗнле ҫисе пӑхмастӑн ҫак тутлӑ апата? Паян ӗнтӗ республикӑра тӗрлӗ халӑхӑн фестивалӗ пырать. Ҫавӑнпа та юрри-ташшине, кӗввисене, тӗррисене паллашасшӑн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ кунта апат-ҫимӗҫне те кашни халӑхӑнне астивсе пӑхасшӑн. Тутарсем пирӗн питӗ апат-ҫимӗҫне тума юратаҫҫӗ. Вӗсем аш-какай, улма-ҫырла продукцисене питӗ хитре тӑваҫҫӗ, тутлӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн чӑвашсем те вӗсен апат-ҫимӗҫсене юратаҫҫӗ. Хӑйсем туса илеҫҫӗ, хӑйсем ӳстереҫҫӗ пӗтӗм апат-ҫимӗҫӗсене. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн лайӑх, лайӑх сывлӑха ҫирӗплетмелли апат тесе шутлап. Чӑваш, вырӑс, армян, мордва, азербайджан. Конкурса хутшӑнакансем чи кирли туслӑ пурӑнни теҫҫӗ. Ун чухне ҫеҫ сӗтел ҫӑкӑр-тӑварпа пуян пулӗ. Чунтан тухакан салам сӑмахӗсем, хисеп хучӗсем, чечек ҫыххисем. Ҫакӑ йӑлтах паян йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен тытӑмра тата коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем валли. Вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ял-хулана хӑтлӑрах тата тирпейлӗрех тӑваҫҫӗ. Тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ чухне вӗсен ӗҫне пиртен чылайӑшӗ асӑрхамасть те. Хӗллехи кунсенче ҫил-тӑман алхасать-и, шартлама сивӗ-и, юр ҫӑвать-и, вӗсем яланах ӗҫре. Ҫынсене, чтобы уютно пултӑр, ҫынсем ҫывӑраҫҫӗ, эс ӗҫре, виҫӗ сменӑллӑ ӗҫ. Ҫынсене лайӑх пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр ӗҫре. Вот, чтоб киле килсен вӗсен. Настроени лайӑх пултӑр, ӑшӑ пултӑр, чтобы ӑшӑ шыв пултӑр, вӗри шыв. Михаил Игнатьев юлашки вӑхӑтра пирӗн патра ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи мероприятисем иртнине палӑртрӗ. Унта килекен хӑнасем республикӑна чи малтанах урамсенчи тирпейлӗхе пула хак параҫҫӗ. Шӑпах кашни професси пӗлтерӗшне ҫирӗплетес тӗллевпе республикӑра кӑҫал Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттерме йышӑннӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне вӗсенчен кашниех расна ҫулпа лекнӗ. Ашшӗ-амӑш хыҫҫӑн ҫак ҫула суйласа илнисем те чылайӑн. Александра Евдокимова акӑ кӳрше витӗм кӳнӗ. Вӑл ҫур ҫул ӗҫлесех эп тет комната илтӗм тет. Ҫавӑнпа эп те килтӗм. Тепӗр ултӑ ҫултан, конечно, эп илтӗм квартир. Платникрен предприятин ертӳҫин ҫумӗ таран ӳснӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те уявпа саламларӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе, парнесемпе чысларӗ. Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗн строительстви планпа килӗшӳллӗн пырать. Унта паян Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пулчӗ. Ҫӗнӗ хирурги корпусӗнче пластик чӳречесем лартнӑ, шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене кӗртнӗ. Халӗ строительсем шал енчен тирпейлеҫҫӗ. Алла Самойлова онкодиспансерӑн тӗп тухтӑрӗпе операци ирттермелли пӳлӗмсене, палатӑсене пӑхса тухрӗ. Кунта тасалӑх хуҫаланмалли паллӑ. Ҫавӑнпа та коммуникацисене тӗрӗс монтаж тумалла. Вӗсене ҫуса тасатма меллӗ пулмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова строительство ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Пахалӑх енчен ӳпкев ҫук терӗ. Ҫӗнӗ хирурги корпусне хута яма федераци бюджетӗнчен 363 миллион тенкӗ, республика хыснинчен 340 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика бюджетӗнчен вӑхӑтра укҫа уйӑрни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Унсӑрӑн федераци ун чухлӗ паман пулӗччӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта операцисем тума пуҫлӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич паян Чулхулара профессире палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен 17 ҫынна орден-медаль, сумлӑ ятсем пачӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри клиника больницинче ӗҫлекен Александр Кротов та. Александр Кротов республикӑри клиника больницин нейрохирурги уйрӑмӗн заведующийӗнче тӑрӑшать. Паянтан вӑл Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ. Александр Васильевич медицинӑра 40 ҫул вӑй хурать. Ылтӑн алӑллӑ нейрохирург куллен йывӑр операцисем тӑвать. Вӑл ҫӑлнӑ ҫынсен шучӗ те ҫук. Ҫак сиплев учрежденийӗнче пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ те юлашки пилӗк ҫулта икӗ хут чакнине палӑртмалла. Александр Кротов патне Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, Мари, Мордва республикисенчен, Чулхула облаҫӗнчен сипленме килеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентекенсене вара малашне лайӑх ӗҫленӗшӗн укҫан та хавхалантарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей, тӗнче шайӗнче иртекен шкул олимпиадисен ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекен педагогсене икҫӗраллӑшар, ҫӗраллӑшар пин тенкӗ премисемпе хавхалантарасси пирки хушу кӑларнӑ. Кун пирки вӑл Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑччӗ. Ырӑ ҫынна ырӑ ят теҫҫӗ халӑхра. Хисеппе ыр сӑмаха тивӗҫ ҫынсем республикӑра сахал маррине ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ ҫулсерен ҫирӗплетет. Кӑҫал пӗр уйӑхра пухмач 2 миллион ҫурӑ тенкӗпе пуянланнӑ. Травматологипе эндопротезировани федераци центрӗнче ӗҫлекенсем ҫак акцие кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе тан ҫак уйӑхра тепӗр 400 ытла организаци ачасене пулӑшнӑ. Марафонра студентсем те хастар. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем акӑ Ҫӗмӗрлери тата Пӑрачкав районӗнчи ача ҫурчӗсене тӗрлӗ уявсем ирттерме тухса ҫӳреҫҫӗ. Реабилитаци центрӗнчи сусӑр ачасене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Суйлав кампанийӗ пуҫланман-ха, анчах хӑш-пӗр политик хӑйне питӗ килпетсӗр тытать. Ӗнер Шупашкарта «Единая Россия» политика партийӗн шалти суйлавне хутшӑнакан икӗ кандидатшӑн реклама щичӗсене хура сӑрӑпа вараланӑ. Эпир ирӗклӗ те тӗрӗс суйлавшӑн, теҫҫӗ пӗр саслӑн «Единая Россия» партин шалти суйлавне хутшӑнакан кандидатсем. Владимир Викторов Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ, республикӑри ашшӗсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Алексей Мурыгин та «Единая Россия» партин праймерисне хутшӑнать. Вӑл Шупашкарти ашшӗсен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ. Паллах, Богдан Хмельницкий тата Юлия Сфучик урамӗсенче вырнаҫтарнӑ щитсене хура сӑрӑпа сӑрлани кандидатсене килӗшмест. Вандалсене тупса палӑртман. Анчах та суйлава хутшӑнакан политиксем йӗрке хуралне заявлени ҫырма палӑртмаҫҫӗ. Пурпӗрех чи тивӗҫлисене халӑх суйласа илессе шанаҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче суйлав ирттерес тесе май уйӑхӗн 22-мӗшӗнче парти ӑшӗнче суйлав ирттерет. Кун пек парти ӑшӗнчи суйлава Единая Россия кӑна ирттерет. Ытти кандидатсем, наверное, чӑн та кӗрешесшӗн мар, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек меслевсемпе вӗсем хӑтланаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вараланнӑ щитсем вырӑнне ҫӗннисене вырнаҫтарӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика. Асфальтшӑн пӗрре шӑнтни, тепре ирӗлтерни чи пысӑк инкек. Кун пек вӑхӑтра ҫулсем уйрӑмах вӑйлӑ арканаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юр ирӗлнӗ-ирӗлмен ҫулсене юсакан техника ӗҫе пикенет. Ҫулсене паян кирек мӗнле ҫанталӑкра та юсаҫҫӗ. Ҫуркунне вара рабочисен ӗҫ кунне ирхи ултӑ сехетрен пуҫласа каҫхи улттӑччен тӑснӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа сивӗ хутӑшсемпе усӑ курса регион тата муниципалитет шайӗнчи 4000 ытла тӑваткал метр шӑтӑк-путӑка якатнӑ. Кашни кун 17 бригада ӗҫлет, ҫул ҫинче 40 юсав техники. Ака уйӑхӗнчен вара ҫулсене ҫуллахи мелпе юсама пуҫлӗҫ. Ку хӑвӑртрах ӗҫлеме май парӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑри ҫулсене ҫӗнетме кӑҫал 360 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ыран ҫӗр ҫинче 100 сехечӗ экологи акцийӗ иртет. Унта 170 ытла ҫӗршыв, 7000 хула хутшӑнать. Те 30 минутра пуҫласа 21 сехет те 30 минутчен электрохне ҫутта сӳнтерме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Халӗ вара Шупашкара килнӗ совет циркӗ пирки каласа парӑпӑр. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Залра шӑна вӗҫни илтӗнет. Манежа канат тӑрӑх утакансем тухсан куракансем шыв сыпнӑ пек лараҫҫӗ. Кӑркӑсстанран килнӗ акробатсем нимрен те хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Сальто пирамида туса кӑтартаҫҫӗ, велосипедпа ҫӳреҫҫӗ. Чи кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Сцена ҫине куҫне пир татӑкӗ ҫыхнӑ артист тухсан куракансем пушшех сывламасӑр ларчӗҫ. Вӑл страховкӑсӑр утӑм хыҫҫӑн утӑм турӗ. Люситӑпа Роми клоунсем тухсан пурте хаваслӑ йӑл-кулӑпа ҫиҫме пуҫларӗҫ. Вӗсем куракана шӳт вӑчӑрине путарчӗҫ, фокуссем кӑтартса тӗлӗнтерчӗҫ. Циркра канмалла, мӗнпур хӗн-хура манса каймалла теҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ чӗрчун манежа тухса хӑйӗн ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗ. Гималай упи тӗслӗхрен лезгинка ташлать. Татоша ӗне кӗнеке вулать, гепард цирк куполӗ айӗнче вӗҫет. Джигитсем вара тӗрлӗ хусканусем пурнӑҫлаҫҫӗ, ӑйӑрӗсем халь-халь ыткӑнма хатӗр. Арави тӗвисене, дикобраза, леопарда, упӑтене ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен мегамолта курма пулать. Виҫӗ ҫула ҫитмен ачасене тата харӑсах икӗ билет туянакана виҫҫӗмӗш тӳлевсӗр. Ҫавӑнпа совет циркне ҫитме васкӑр. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов, Республика.